MotoGP seri terakhir, seri ke-14. Berikut hasil kualifikasi MotoGP Portugal 2020. Pole position diisi oleh Miguel Oliveira, nomor 2 Marco Morbidelli, nomor 3 Jack Miller. Berikut hasil lengkap hasil kualifikasi MotoGP Portugal 2020. Inilah update klasemen 3 besar MotoGP 2020. Jangan lupa subscribe, aktifkan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan berita selanjutnya.